Aquí comienza el programa número 51 de Así Suena Paraguay, un programa nacional dedicado a la música joven paraguaya, a la música latinoamericana, a informar, entretener, educar, dar cultura y, por supuesto, la comunicación entre los seres humanos. Esa comunicación que desde el 25 de marzo de 2022 usted nos viene brindando. Seguidamente, con todos ustedes, el señor David Alejandro Mas Villalba. ¿Cómo anda, tío Raichu? Señoras y señores, muy pero muy buenas, felices tardes una vez más. Así suena Paraguay junto a ustedes aquí en la red inmediata de Noticias de hoy. Estamos en directo, señores, y vamos a comenzar con un nuevo capítulo de esta serie que nos viene desde Santiago, que es a 50 años de un golpe suicida. Hoy, 4 de marzo, les hablaremos en a 50 años de un golpe suicida de la británica Janet, que ha marcado por historia por ser la banda sonora de una de las películas que con el creador de Ay Carmela a posteriori. Estamos hablando del fallecido, nada más nada menos, Carlos Saura, quien seleccionó a Janet para la banda sonora de Cría Cuervos, basada en la famosa frase Cría cuervos y te sacarán los ojos. Sí, Cría cuervos y te sacarán los ojos le valió un premio importante, nada más y nada menos. Eso ha hecho que la carrera de esta señora, de Janet, fuera despegando. Yo soy rebelde porque el mundo hizo así. Además, ¿por qué te vas? De Janet se ha convertido en la canción con varias versiones en la historia de la canción latinoamericana, por más que que Janet haya nacido en tierras de la BBC de Londres, es decir, el Reino Unido. ¿Por qué te vas? Se ha constituido una de sus canciones más importantes. Se ha convertido en la historia misma de la canción en lengua de Cervantes. Por ello, estamos recordando a 50 años de un golpe suicida a Janet, la cantante quien está por detrás de ¿Por qué te vas? Que Pato Fu, una banda mineira, en su intento de conquistar la lengua de Cervantes, y lo ha logrado, señoras y señores, hizo su versión un poco ska. Y hablando de música, vamos a las noticias de la música. Noticias de la música en estos momentos. Milka Núñez ha lanzado su canción, su EP guaranítico llamado
Anire Piay, no te enojes. Señor director, vamos a la imagen en este momento. En noticias de la música, vamos a la imagen de noticias de hoy 1. Sí, tenemos imagen de este momento. No te enojes. Un EP guaranítico cantado por Milka Núñez. Milka Núñez se ha convertido en una autora muy buena. Siguiendo la moda de tierra adentro, la nuestra, instalada por Pura Hey Soul, Ricardo Flecha y Enrique Helmers, de canciones en guaraní actual, Milka Núñez lanzó su EP Anine Piay, no te enojes. Aquí están mis críticas. No te enojes. Anine Piay. Esta canción se sumó a la moda de Calle Guazú, con Agüero Joder, me alegro, con un 1% de la letra en español. Le falta que la mitad de la letra sea en la lengua de Cervantes. Contigo, DG, no, nadie no te tengo en cuenta. ¿Para cuándo habrá una versión en español? Bossa guaraní, más completa y correspondiente. Tiene esos componentes de actitud nueva carioca, llevada al modo paraguayo. Ventaja, va al encuentro guaranítico impulsado por Enrique Elmers, Calle Guazú, Ricardo Flecha, estoy dentro y la nuestra. Desventaja, falta versionar al español los dos primeros temas. Como cantaban tus colegas ustedes. Ereco lleve ne cariñe o pura hey. ¿Cuándo volverás a cantar en español? Por favor, no seas doctor Francista. ¿Qué cantas? Quienes no saben qué es un doctor francista, es aquel que solo indica el guaraní relegándose en un plano a la lengua de Cervantes, guindándola injustamente de lengua de chapetones. El EP está disponible en todas las plataformas digitales. Así nos dice en este momento Noticias Video 1. En directo desde el estudio 1. Como decíamos, son noticias de la música y tenemos novedades increíbles. Alan Cabrera relanza su primera sesión nocturna, señoras y señores. La primera sesión nocturna de Alan Cabrera, sí, la sesión nocturna de Alan Cabrera es la que mueve la música, señoras y señores, la que mueve en estos momentos. Y la canción es una canción que habla de infidelidades, de cuernos y otras canciones muy terribles. Gracias a Spotify podemos saber. Alan Cabrera lanzó una nueva versión de este tema. Fue producida nada más y nada menos que en el estudio de Sergio Quejo. Nada más y nada menos que en ese estudio se ha lanzado la canción de la nueva versión. Y esperemos que se relance la segunda versión y a partir de ahí comienza a hablarse de la quinta hasta la 10ª sesión. Ojalá, querido amigo Alan Cabrera, si me estás viendo ahora, querido amigo Alan Cabrera, no, me estás viendo ahora, me tengas en cuenta para la extensión y te veamos en un videoclip con guitarra eléctrica más orgánica y menos grabada. Yo soy porque cosas sacrílegas son cosas sacrílegas. Estoy en contra del sacrilegio que representa las pistas.
que las pistas estén grabadas en vivo y no grabadas previamente. Eso es lo que yo pido a partir de la 5ª sesión, y que la 10ª sesión haya un final feliz y yo esté en el videoclip, Dios permita, siendo el presentador y nada más nada menos que me enseñe a tocar teclado y que pueda yo hacer más feliz y que pueda yo lograr ese sueño de ser parte de una fiesta como la de la música. Está disponible ya en todas las plataformas digitales. Espero que el de Tigo suene bien. Que Night Session, que a partir de la 5ª sesión y la 10ª sesión estén patrocinados por la empresa en donde tú trabajas, que es Tigo. Ojalá Dios permita que eso ocurra. Y quiero que sea así. Estamos en directo para todos ustedes a través de Facebook Live, señoras y señores. Y en otras noticias de música, los Lilas lanzaron un nuevo disco, Contra Corriente. Cambiaron Ale y los Lilas. Media hora de música con A veces, Universos Paralelos, Más que ayer, Sobrevivientes, Fugitivo, La Ley de Atracción, La única primera vez, Rebelión en los Lilas, Canto de las Ballenas, con colaboraciones interesantes, Mauricio y las Cigarras y Patricia La Torre. Son una muestra del rock paraguayo que se sigue vivo y que se resiste a un comentario infame sobre su supuesta muerte, cuando en realidad el rock paraguayo sigue vivo y coleando. Sí, señoras y señores, el rock paraguayo sigue vivo gracias a grupos como Los Lilas y Bastianes. Y hablando de música, el 7 de marzo, Noticias de Uno estará presente por primera vez desde el Salón de Eventos del Paseo La Galería sobre los premios de la SGF, Sociedad de Productores del Paraguay. Señoras y señores, que tiene mucho que ver con la música, y esto tiene más crédito que nunca. Así como nosotros hacemos los premios Corchea desde 2020, esta será la 4ª ocasión que nosotros hacemos, y será un 30 de diciembre transmitido en directo por Noticias en nuestro canal de YouTube. Ojalá lo logremos y esperemos que sea así. Así suena la música. Ojalá tengamos una cobertura gigante, espectacular y espléndida y variada. Además de ello, tenemos en el radar de novedades, señores, gracias a Spotify, Ismael Redesma, Árbol de Manzana del Archivo Lujoso, la antología de Young Lucy, interludio de Tamara Ismaella, Eileen Leguizamón, Ariel Soler, María Rivas y Tamara Bacalaico. Además de ello, Calamaro y el grupo Quijano, famoso por La Lola, se haya convertido en una gran canción. Los viernes son novedades y las novedades que nos llegaron son geniales. Ojalá que Alan Cabrera tenga la tanto de grabar guitarras y voces, y ojalá que en un videoclip estén presentes las guitarras y las voces, y esperemos que no haya ninguna guerra, nada de nada. Y ahora sí,
Vamos, vamos al ranking nacional para cerrar este programa. Señores y señores, ranking nacional. Ranking nacional. Antes les hablamos, vamos a hablar que Unicanal cumplió ayer 15 años y lo seguimos festejando gracias a que estamos dilucidando un misterio sobre la canción que se llama Follow Me, sígueme. Felicidades Unicanal desde Noticias Vida de Uno. Felicidades de Olivio. Ahora vamos al ranking nacional de la semana. Un ranking que esperemos haya tantas novedades como corresponda. Este ranking tiene de todo. De fecha 26 de febrero, 4 de marzo. Estos son el ranking, señores y señores. Y vamos a decir quiénes son los que van a ocupar las posiciones. Milka Núñez, puesto 20 contigo. Puesto 19, Alex Gallagher con La Clave. Otra vez Milka Núñez con Voz a Bararín. Puesto 17, Quererte Bonito. Puesto 16, Lucy Leste, Mix Bailable. Puesto 15, Alex Energía y Rueda. Puesto 14, Ismael Medina y a la mesa Presumirte. Puesto 13, Derlis, Hijo de Tierra Roja Ruiz con Imaginemos. Número 12, Quita Pena, Más de lo Bueno. Número 11, Novos Lino Vestido. Número 10, Marcel Buray de Suamella con Latidos. Puesto 9, Alex Gallagher con Quiero Encenderme. Puesto 8, Milka Núñez con No Te Enojes. Puesto 7, Wilson Coronel con Universo. Número 6, Los Lilas con Fugitivo. Ruiz, Vamos Solos, de Yamila Ruiz. Alex Gallagher bajó al número 4 con Tu Mundo. Iván Sosa, que hace tiempo. Número 2, sesión número 4, Cuídate. Y número 1, número 1 esta semana, señores y señores, es para la reversión de su sesión número 1, que fue. Y ese es el cambio que se le da al ranking. Y así estuvieron las cosas en América Latina y en el mundo, y se las hemos contado. Nos encontramos, Dios mediante, la próxima semana, si Dios quiere. Este fue Así Suena Paraguay. Fue una realización de Noticias Video 1 para la red AIMD.